Akinan e challenge mas grandi ta. Anto akinan unda bisa berdad e ora ey conhunto di contra yudando ke contratista ta yudando nos nan, anto e ora ey nos ta haci mantencion akinan. Si abo for di februari nos a cuminsa, nos a kise biaha aki conhuntamente cu e team, nos a cuminsa na San Nicolas. For di San Nicolas nos ta bezig, ma no a bisa ora te kou a caba, nos tin ongeveer un 80 haci. Una bes cu nos yega nos target y nada, nos ta sigui bin abou, sigui sigui cu Playa, anto yegando te na tera cu nos keda cla p'e aña aki. Si wak e next, bo ta bisa un biaha mas mi a bisa e parti cu ta hopi mas vulnerabel ta e parti aereo. So einan unda cu bo tin e parti, e challenge tambe ta cu Aruba hopi biaha awa no ta yobe. Zekermente cu tur e liñanan, salpeter, tur e suciedad, mas ta bisa blaas di helium tambe pega den e liñanan y tambe ta ocasiona yor cu tur e storianan cu nos ta confrontando ultimo tempo. Pero ya, atrobe ta bisa, storing ta bin, nos tin diferente ekipo poni e fonan, cu ora cu storing bin, nos por tackle di biaha y asina hasi e downtime cu ainda ta sin coriente zo min mogelijk. Nos hasi uso di nos SCADA, nos tin diferente otro con bisa, sensors nan cu nos tin den liña, cu asina cu manera cu storing presenta, tecniconan ta sali mesora atende cu storing, zorg pa hende haya coriente y despues nos ta bay sigui atende cu storing, so mayoria si un cable a daña of algo otro, anto cu nos bay wara kico pasa, anto asina cu nos.